Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün sentâbrniñ 26-sı, salı künü. Duşman yalığa desant tüşürmek ıntılğanda deñizden ücümniñ def etmesi. Azaq deñiziniñ yalısında Birleşken quvetleriniñ bölükleri talimler vaqtında yalıda şartlı duşmannıñ tecavuzını def etmege ögrendi. Ayrıca artilleriya bölükleri tez tarzda ateş mevzilerini tiklemek, nişanlarğa qarşı dabeler etmek ve Kösterilgen yerlerde saqlanmaq kerek edi. Birleşken Quvetler serdarı Sergey Nayev yaqın vaqıtta böyle kibi talimler aviatsiya ve raketa orduları da keçirecegi aqqında tarif etti. Biz, desant toplaşqan yerlerde, desantnıñ gemilerge yüklenüv noqtalarda, deñizniñ keçken vaqtında, yalığa kelecek vaqıtta ve desant bölgeleriniñ qurulğan vaqtında duşmannı yoq etmege azırmız. Yani kompleksli ateş uruv sisteması başından soñunace ücümniñ toqtatılmasına lâyıq. Ondan da ğayrı, avadan da ücümni toqtatıp olamız. Episi qızıştıruvlar vesiqalaştırıldı. Ukraina Arbiy deñiz quvetleri Rusiye Federatsiyası Azaq deñizinde ukrain gemilerine qarşı etken qızıştıruvlarnıñ videosını kösterdi. Video yazısında Mangust çeşitiniñ kateri ve Qırım sıñır gemisi erkânları arasındaki laflar açıq-aydın eşitile. Azaq deñizinde Rusiye Mangustı tezlikte ukrain gemilerinen yaqınlaşmaq tırışqan edi, amma Lubnı ve Kremençug katerleriniñ areketleri onı çetke çekti, Donbass ve Korets gemileri turğan yerge oña yaqınlaşmaq yol bermedi. Bu gemiler keçenleri Odessadan Mariupol limanına kelip çıqqan edi. Olar telükesizlikni temin etmek içün Azaq deñizinde teşkil etilecek Ukrainanıñ Arbiy-deñiz quvetleri bazasınıñ terkibine kirecekler. Hatırlatmaq isteymiz ki, Keriç boğazında keçken Donbass ve Korets ukrain gemilerini yol boyu Rusiyeniñ gemileri ve atta arbiy aviatsiyası taqip etti. Rusiyeliler aselet telükeli yaqınlaşuv yapıp, ukrain gemilerini qızıştırmağa tırışqan edi. Amerika Birleşken Devletleri Ukrainağa Ayland sınıfınıñ eki katerini berecek. Bunıñ aqqında Amerika Birleşken Devletleri Yalı muafazasınıñ baş ofisiniñ resmiy saytındaki ilânda yazılmaqta. Tantanalı tedbir cumaaqşamı künü Baltimor şeerinde keçirilecek. Bu merasimde Amerika Birleşken Devletleri Yalı muafazasınıñ admiral muavini Maykl MakKallister ve Ukraina prezidenti Petro Poroşenko iştirak etecekler. Katerler berilüvi aqqında vesiqalarnı Ukraina Nazirler Kabineti sentâbrniñ on ekisinde uzlaştırdı. Azaq deñizinde Ukraina ve Rusiye Federatsiyası arasında munasebetleriniñ kergin artuvı sebebinden bu katerleriniñ berilüvine ihtiyac bar. Ukrainanıñ bağlaşımğa kirmek isteginde NATOğa Rusiyeniñ razılığı kerek degil. Bunı baş kâtip Jens Stoltenberg Rusiyeniñ tış işler naziri Sergey Lavrov ile körüşüvden evel Associated Presske bergen tefsirinde bildirdi. Stoltenberg Ukraina ve diger memleketlerinde Rusiyeniñ tecavuzınen raatsız olğanı qayd ete, amma aynı zamanda suvuq cenk vaqıtlarına qaytmaq istemegenini de ayttı. Onıñ içün NATO ve Rusiye arasında qonuşuvnı saqlap qalmağa çağırdı. Öz yolunı tek Ukraina özü tayin etip ola, NATOğa qoşulmağa isteymi ya da yoq. Neticede 29 ittifaqdaş ve Ukraina o NATOğa kirmek içün kerekli standartlarğa uyğun kelgenini ya da kelmegenini tayin etecek. Ukraina Birleşken Devletlerden ukrain halqınıñ genotsidini Kongress komitetiniñ seviyesinde açlıq olaraq qabul etilüvini bekley. Bunıñ aqqında Ukraina prezidenti Petro Poroşenko Nyü-Yorktaki ukrain cemiyetiniñ yolbaşçılarınen körüşken vaqtında bildirdi. Olarğa 1932-33 seneleriniñ açlığını genotsid olaraq qabul etilüvinde öz isselerini qoşqanları içün teşekkürler bildirdi. Prezidentniñ sözlerine köre, bu açlıq, büyük bir faciadır. Milliy hatıra ukrain institutınıñ malümatına köre, o vaqıt 3 million 941 biñ ukrain öldi. Ya дуже dâkuyu kojnomu z vas. Men on eki eyalet yerli seviyede bu facianı soyqırım olaraq tanılmasını içün küç bergen er biriñizge minnetdarım. Ve şimdi biz Amerika Birleşken Devletleriniñ Kongress komitetiniñ seviyesinde Golodomornı soyqırım olaraq tanılmasını bekleymiz. Ukraina meseleleri boyunca Amerika Birleşken Devletleriniñ mahsus temsilcisi Kurt Volker Ukraina prezidenti Petro Poroşenkoğa Birleşken Devletleriniñ Qırım beyannamesiniñ kopiyasını berdi. Keçenleri olar Nyu-Yorkta Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Baş Assambleyasınıñ 73-nci sessiyasında körüşti. Beyannamede Birleşken Devletler Qırım işğalini iç bir vaqıt qabul etmeycekleri aqqında bildirile. The United States does not and will not accept Russia's claimed annexation of Crimea. Amerika Birleşken Devletleri Qırım ilhaqını tanımay ve bir vaqıt tanımaycaq. Bu beyanname Uels beyannamesine pek oşay. O, Amerika Birleşken Devletleri Baltıq devletleriniñ sovetler işğalini tanımağanı aqqında. İyülniñ 25-inde Amerika Birleşken Devletleriniñ devlet kâtibi Mayk Pompeo Qırım beyannamesini derc etti. Beyannamede Birleşken Devletler Qırım işğalini iç bir vaqıt qabul etmeycekleri bildirile ve Amerika Birleşken Devletleri ileride de Ukrainanıñ devlet bütünligini yañıdan tiklenüvini talap etecegi yazıla. Vesiqa Rusiyeni halqara printsiplerni ürmet etmege ve yarımadanıñ işğalini toqtatmağa çağıra. Ukraina dünyada tanımalı olmaq kerek. Haber siyaseti nazirligi Ukraine Now brendini taqdim etti. Bugün onı Nazirler Kabineti öz oturışında tasdıqladı. Akimiyet organları Ukrainanı memleket tışında belli etmek içün bu brendni mecburiy tarzda qullanmaq kerek olacaq. İstegenler içün qullanuv bedava olacaq, devlet ruhseti de kerek olmaycaq. Brendni yaratmaq içün devlet aqçası masraf etilmedi, paranı Avropa rekonstruktsiya ve inkişaf bankı berdi. Samo utverjdeniyye brenda. Brend, memleketniñ resmiy kösterilüvi olaraq tarihte ilk sefer tasdıqlandı. Fikrimizce, bu brendniñ qullanuvı er bir iştirakçi içün biraz ziyadece tanışıqlı olmaq içün yardımcı olur. Qullanuvı, manası, yazıluvı, bu tehnik şartlar. Esası, er bir qullanıcı onıñ ile bedava qullana bile. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.